Okay guys, bertemu lagi bersama saya JBL dan yang masih baru dengan channel saya. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe. So yang sudah subscribe, welcome back to my new video. So dalam video kali ini saya nak kongsikan pengalaman saya menggunakan Galaxy Note 10 selama setahun setengah. So adakah smartphone ini dia masih lagi boleh keep up dengan apps dan juga game yang terbaru pada tahun 2021 dan pada tahun yang akan datang. So stay tuned. So seperti yang korang dah tahu, Galaxy Note 10 telah dikeluarkan pada tahun 2019. So Galaxy Note 10 telah pun berumur 2 tahun. So dalam masa 2 tahun, dia ada banyak perubahan dari segi teknologi. Tapi persoalannya di sini adalah, perlukah korang nak upgrade smartphone korang setiap tahun? Jadi pendapat saya, korang tak perlu nak upgrade smartphone tiap tahun. So far saya punya Galaxy Note 10 setakat ini dia tak ada menunjukkan sebarang tanda-tanda lag dan tanda-tanda slow down. Dia punya optimization setakat ini sangat bagus. So Samsung juga telah release Android 11 pada Galaxy Note 10 dan ianya juga didatangkan dengan One UI 3.0. So One UI 3.0 bagi saya ianya sangat-sangat smooth. So kalau korang yang pernah menggunakan Samsung beberapa tahun lepas sebelum ianya di-revamp kepada One UI, kalau korang dah guna TouchWiz, korang boleh rasa dia punya perbezaan dari segi optimization dan juga performance. In terms of performance dan juga optimization, saya rasa Galaxy Note 10 pun dia masih boleh cope dan juga keep up dengan apps dan juga game yang terbaru pada masa kini. So untuk gaming performance, saya rasa Galaxy Note 10 boleh score 9/10. Jadi korang lontarkan apa sahaja game pada Galaxy Note 10, ianya masih boleh run dengan baik. Dan untuk multitasking pula, korang switching apps dan korang run heavy apps pun dia masih tak ada masalah. Dan untuk social media memang tak ada masalah. Dan untuk productivity apps dan juga editing apps, contohnya KineMaster dan juga Adobe Lightroom untuk mobile, saya rasa ianya juga masih boleh run dan masih boleh cope dengan baik. Untuk pendapat saya, kalau korang hanya menggunakan smartphone korang untuk run social media, so tak perlulah korang nak upgrade smartphone korang setiap tahun. Sebab penggunaan social media pada smartphone saya rasa ianya taklah berat sangat. Kalau korang gunakan untuk productivity dan untuk run heavy apps dan korang gunakan smartphone korang untuk buat content creation dan korang buat smartphone korang untuk editing apa semua, so saya rasa memang korang perlulah nak upgrade smartphone korang setiap tahun ataupun 2 ataupun 3 tahun akan datang. Dan kalau korang lihat pada trend smartphone pada tahun 2020, kebanyakan smartphone didatangkan dengan zoom lens. So adakah korang nak gunakan zoom lens setiap hari? So unless kalau korang ada budget lebih ataupun korang nak bergaya di depan orang ramai, so maybe korang perlulah nak upgrade smartphone korang setiap tahun. So benda ini dia masih lagi subjektif. Maybe ada orang yang tak kisah sangat pasal smartphone ini. At least smartphone tersebut dia masih boleh berfungsi dengan baik. So in terms of design pada Galaxy Note 10, bagi saya dia punya design memang sangat modern dan nampak sangat sleek. So ianya didatangkan dengan curve pada bahagian depan dan juga pada bahagian belakang pada smartphone tersebut. And then dia punya display pula ianya didatangkan dengan punch hole display. So punch hole display ini bagi saya ianya lebih better daripada notch. Selain daripada itu, Samsung memang terkenal dengan dia punya Super AMOLED display. So untuk Galaxy Note 10 ianya didatangkan dengan Dynamic AMOLED. Dan kalau korang nak beli smartphone pada masa akan datang, pastikan korang cari smartphone yang menggunakan panel display seperti Super AMOLED, AMOLED display ataupun OLED. Sebab panel-panel yang saya mentionkan ini ianya mempunyai color yang sangat vibrant dan punchy. Dan dia punya sharpness juga sangat bagus. Cuma kelemahan Galaxy Note 10 bagi saya adalah ianya tidak didatangkan dengan resolution Quad HD. Ianya didatangkan dengan Full HD. Tapi Full HD pun dah nampak cantik. Lagipun trend orang ramai sekarang ini banyak menonton YouTube dan juga melayan Netflix melalui smartphone mereka. Jadi untuk resolution Full HD saya rasa ianya cukup memadai. And then benda yang membuatkan Galaxy Note series ini ianya special daripada smartphone yang lain adalah ianya didatangkan dengan S Pen. Dan kegunaan saya untuk S Pen bagi saya setakat ini sangat-sangat minimal.
Saya hanya gunakan S Pen apabila saya nak buat foto editing. Lepas tu saya buat thumbnail, dan juga S Pen ini dia boleh bertindak sebagai remote control apabila korang nak buat group selfie. So kita sentuh pula pasal battery life. So far battery life pada Galaxy Note 10 setakat ini saya rasa ianya masih lagi bagus. So ianya boleh mencecah 3 hingga 4 jam screen on time, dan untuk standby mode maybe ianya boleh cecah 8 hingga 10 jam. So smartphone ini korang kena ingat ianya telah dikeluarkan pada 2019. Jadi dia punya bateri dia akan semakin degrade. So guys, sekarang ni saya nak sentuh pula kelemahan Galaxy Note 10 sekiranya korang berhasrat nak beli pada tahun 2021 ataupun pada tahun yang akan datang. So yang pertama sekali adalah dia punya micro SD slot. So ianya tidak didatangkan dengan micro SD slot. So korang akan stuck pada 256GB ROM. Okay, yang seterusnya bagi saya adalah dia punya curve display. So memang curve display ini dia nampak sangat sleek, nampak modern dan nampak seksi. Tapi kadang-kadang ianya juga mendatangkan masalah ghost touch ataupun accidental touch. Jadi kalau korang yang menggunakan gesture mode untuk navigation memang susahlah, sebab kadang-kadang ianya terlalu sensitif, kadang-kadang ianya tidak respon. Dan semasa korang gaming menggunakan curve display, ini juga akan mendatangkan masalah. Kadang-kadang korang punya controller betul-betul berada pada curve tersebut, jadi susah untuk korang touch. Yang paling best kalau korang nak gaming adalah korang gunakan flat display. So overall guys, apa-apa smartphone yang korang beli ianya didatangkan dengan pros and cons. Yang bestnya Samsung telah buat statement di mana mereka akan release 3 kali major update untuk smartphone yang dikeluarkan pada tahun 2019 and above. So ianya juga tak ketinggalan pada Galaxy Note 10. So far sekarang ini Galaxy Note 10 telah terima 2 kali major update. So ianya akan terima lagi Android 12 pada tahun yang akan datang. So in terms of design dan dia punya size memang sangat kecil dan sedap untuk dipegang pada tangan korang. Dan dia punya premium feel memang ianya ada di sana. Dan pastikan kalau korang dah beli Galaxy Note 10 korang, pastikan korang gunakan protection ataupun casing. Kalau korang lihat saya punya dah pecah macam ni sebab saya tak suka nak gunakan casing. Jadi kalau korang sayang smartphone korang, pastikan korang letak protection di depan dan di belakang smartphone korang, sebab glass is glass, dia memang akan pecah. Dan dia punya kelemahan seperti yang saya sebut tadi, tak ada micro SD card slot. Jadi kita kena biasakan diri dengan ketiadaan micro SD card slot, sebab sekarang ini dah ada cloud service. Apa-apa yang korang upload memang korang boleh upload kepada Google Drive ataupun Samsung Cloud ataupun mana-mana cloud service. In terms of price, ianya akan turun dari semasa ke semasa, dan sekarang ini Galaxy S21 pun dah keluar. Dan akan datang pula Galaxy Note 21. Jadi apabila dia punya price itu kena dengan budget korang, so korang boleh belilah. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. So saya harap korang dapat input dan manfaat daripada apa yang saya sharekan kepada korang. Jadi sekiranya korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan butang like dan subscribe. So guys, I see you on the next video. Ciao.